Famianan ku tin yunan ku tin un òf otro limitashon por hasi uso di un suma ku gobièrnu lo bai duna apoyo na e famianan pa medio di e suma aki pa asina nan por kumpli ku gastunan di yunan. Tin biaha ta ta regardá tèst, ta regardá terapia ku nan mester hasi, tin biaha ta pa paga un servisio di transporte òf un opvang ku nan por keda pa fasilitá e mayor e ora pa e mayor por tin un deskanso tambe de bes en kuando i tur esakinan ta hasi posibel ku e mayor por tin na momento ku e tin un yu ku limitashon ku ya kaba ta un reto emoshonalmente pero tambe ora finansieramente por haya un sosten spesialmente mayornan ku ya kaba no tin muchu den nan kartera e ta mayornan vulnerabel i esei ta nos meta tambe pa duna e sosten na e mayornan aki. E lei aki manera ku nos Prome Minister a indiká ta ya kaba ta den e fase na Raad van Advies, la pasa Directie Wetgeving en Juridische Zaken. E ta na Raad van Advies y asina ke keda kla e lo bai Parlamento tambe p'e wòrdu pasá komo lei y asina nos por implement'é tambe, asina kuminsá duna e mayornan e sosten aki. Na yanüari, si tur kos ta bon, durante e siguiente lunanan nos lo bai Parlamento ku e lei aki y esei ta algu ku kolega Mervin Waitraas ku mi a traha riba e konsepto di lei aki kaba den Parlamento. Nos yega mand'é pa e gobièrnu anterior. Nos a keda insistí, hopi karta nos a manda, pero nunka el a wòrdu realisá. I ora ku nos a drenta gobièrnu, inmediatamente nos a kuminsá ku un rondanan di konsulta ku tur e instansianan na Aruba ku ta trata ku muchanan speshal den nos komunidat. I nos a haña tambe nan pensamentunan ariba e lei aki. Nos a tuma tur nan pensamentunan den konsiderashon i nos a traha riba un konsepto. I manera ku kolega Mervin Whiteras a bisa, mientras tanto Raad van Advies a duna nos e konseho i awor nos ta duna lokual nan ta yama e naderrapport i nos ta duna nos kontestanan ariba lokual Raad van Advies ta konsehá i ora ei e por bai Parlamento i nos ta spera dentro di algun siman nos por ta den Parlamento pa realisá un otro soño importante pa yuda miles di famia na Aruba ku tin Reto ku e gastunan ku ta bini ora ku bo tin muchanan speshal ku mester di un tratamentu adishonal fuera di e regular. Esei ta hopi importante i esaki ta toka hopi famia na Aruba.